Skjálftavirkni á Reykjanesskaga hefur verið stöðug frá því á laugardag. Áfram eru taldar líkur á eldgosi en óvíst hvar og hvenær það gæti orðið. Miklar skemmdir eru á húsum og vegum í og við Grindavík. Stærðarinnar sprunga hefur myndast í miðjum bænum. Við sjáum hérna sprunguna sem liggur hérna í gegnum veginn á milli íþróttahússins og heilsugæslunar. Það var handagangur í öskjunni þegar 100 grindvíkinga fengu að snúa heim stutta stund til að sækja eigur sínar. Nauðsynjar og fatnaður, fuglar og brúðkaupsgjafir voru meðal þess sem var sótt. David Cameron var óvænt gerður að utanríkisráðherra Bretlands í morgun 7 árum eftir að hann hrökklaðist úr embætti forsætisráðherra. Suella Braverman innanríkisráðherra var rekin. Gott kvöld. Hættumat er óbreytt á umbrotaslóðum á Reykjanesskaga. Hægst hefur á jarðskorpuhreyfingum en kvika heldur áfram að flæða inn í kvikugangin. Sigdældin sem myndaðist í Grindavík á föstudaginn er eins til 2 km breið. Virkni í og við Grindavík er nánast óbreytt frá því í gær. 1600 skjálftar hafa mælst frá miðnætti við kvikugangin sem liggur frá Sundhnúki í gegnum Grindavík. Mest gliðnun mælist við Sundhnúk. Benedikt Ófeigsson, fagstjóri hjá Veðurstofunni, velkomin. Skjálftavirkni hefur verið stöðug síðan á laugardag. Eru merki að kvika sé mögulega nálgast yfirborðið? Við erum ekki að sjá nein merki það í skjálftavirkninu. Hún er bara mjög stöðug og aðeins minnkandi jafnvel. En þið á Veðurstofunni, þið voru að vinna á nýjum gervitunglamyndum í dag og fundi ykkar var að ljúka núna rétt fyrir fréttir. Hvað kom út úr því? Já, sko, við vorum að skoða nýja gervitunglamyndir og módel úr þeim myndum. Það er sína ennþá að það er ennþá að gleina gangur inn. Það er það sama við sjáum á GPS-mælum. Þetta er þarna við Sundhnúk suður til Grindavík sem mesta gleinunin er, en kannski dramatísku breytingarnar eru í Sigdalnum þar sem Grindavík er. Það sem við sjáum sprungurhreyfingar bara á yfirborði. En sjáum við, getum við lesið út úr þessu minni eða meiri líkur að gosi en áður? Ég held að eins og staðanir núna ættu við bara, er bara svipaðar líkur að gosi. Við getum ekkert farið að fullir það neitt breyttar líkur strax. Það er bara ekki nógu sterk gögn til að segja neitt það en þá. En það virðist allt vera á hreyfingu þarna í Grindavík og þessi sigdæld sem hefur myndast og svo eru sprungur að gliðna. Já. Er ráðlagt að leyfa fólki að fara inn á svæðið við þessar aðstæður? Sko, það er náttúrulega almennavarna ákveða það, ekki við stofunar. Við settum okkur ekki upp á móti því og við höfum fullan skilning á því að fólk þurfi að fara heim til sín og sinna brýnum erindum, ná í lausn, mikilvæga hluti. Og það er auðvelt fyrir okkur sem getur farið heim í kvöld að hafa einhverja skoðanir á því, en bara biðja fólk að ef það fær að fara þarna aftur, að fara varlega, gera það bara fara mjög varlega. Þetta er hættulegt svæði, það eru sprungur að opnast, fólk getur dottið ofan í þær og bara, já, það er það mikilvægasta. Einmitt. Fólk hugsi fyrst um sjálfan sig. Takk fyrir það, Benedikt. Takk. Miklar skemmdir hafa orðið á innviðum í Grindavík. Sprungur hafa vikkað og sigdældir dýfkað. Vegagerðin hefur áhyggjur af Suðurstrandavegi og Nesvegi. Það eru ofboðslegar hamfarir sem hafa gengið yfir Grindavík núna bara á undanförnum klukkutímum. Við sjáum hérna sprunguna sem liggur hérna í gegnum veginn á milli íþróttahússins og heilsugæslunar og hér kemur gufa upp úr, hún virðist vera úr heitavatnslögnum, við allavega vonum það og ljósmyndarinn okkar sem var hérna á ferðinni á laugardaginn segir að bærinn hafi ekki litið svona út þá. Skemmdirnar blasa allstaðar við. Á hjúkrunarheimilinu Víðihlíð hefur myndast stór og mikil rifa á útveggnum og á fleiri stöðum á sem merki gríðarleg átök. Götur bæjarins eru illa farnar og það getur verið varasamt að ganga það sem skemmdirnar eru mestar því jörðin getur opnast þegar farið nálægt dældum þar sem jarðvegurinn hefur síið. Já, ég sé þó nokkuð mikið mun og hérna tjónið ansi víða og eftir sem maður kannski skoðar það betur þá sér maður bara betur. Hvað í rauninni bærin er illa farin. Það leynist meira heldur en virðist í fyrstu sín. Sigurður er ljósmyndari hjá Landsbjörg og frá því að Grindavíkurbær var rýmdur á föstudagskvöld hefur nú komið 6 sinnum til þessa mynda. Svo sem getur bara sett frá því sem að maður hefur séð og það eru skemmdir víða á götum og húsum og hérna og maður sér alveg hvernig það hefur gengið þetta sundur og saman.
Það sem við stöndum núna, hefur þetta breyst mikið frá því að þú komst hérna fyrst? Já, það er töluvert mikill munur og það er margt gerst í rauninni eftir að þessi stóru skjálftar gengu yfir. Við sjáum alla sprungu vera víkka og sigdældir að dýfka. Þannig að það er greinilega margt að gerast og að það virðist vera kyrrlátt yfir öllu. Sérfræðingur vegagerðarinnar var í Grindavík í dag til að meta skemmdir. Staðan er ekki góð og við erum bara á tánum og reynum að fylgjast með og taka myndir og mæla og hérna. En augljóslega höfum lítinn tíma en erum svona röskir til og reynum að halda bara utan umfangið. Það ljóst að mikil vinna býður ykkar þegar að þið getið farið að hefja standa. Já, það er ljóst að skemmtir og umfang á skemmtum er það mikið að það tekur ykkur tíma, já. Tryggvi, þú flugst yfir Grindavík í dag. Hvernig var útlitið? Já, við Ingvar Haukur Guðmundsson myndatökumaður flugum með landhelgisgæslunni þarna í dag yfir bæinn til að ná myndum af þessum ósköpum, þessu sem þarna hefur gengið á. Það er óhætt að segja að ummerkin séu dramatísk bæði úr lofti alveg eins og jörðu niðri. En við fengum Þorvald Þórðarson eldfjallafræðing til þess að skoða myndirnar með okkur núna síðdegis og útskýra hvað við sjáum þarna. Þetta byrjaði á föstudaginn og en glinnum hélt áfram í gær, við vorum með teimi þarna úti og þeir horfðu á sprunguna glinna. Og hérna sjáum við þess að hluta þessar sprungu sem hafa myndast í gegnum bæinn. Hér erum við komin svo aðeins ofar, upp að íþróttahúsinu og kirkjunni. Já. Við erum bara í miðbæ, Grindavík raun og veru og sjáum hvernig sprunga liggur hérna yfir bílastæðið. Og yfir hérna á Vestlabænum og síðan í gegnum íþróttahúsi hérna og kemur út hinum með. Og við sjáum það líka að þessi hliðin, hún hefur dottið niður með þessa. Og hér erum við að sjá alveg meters hliðrun, sem þetta hefur lækkað. Þetta er þá austur hluti, þetta er rauninni brún þessa sigdals sem hefur myndast. Þetta gæti verið nokkuð inn austur brúnin á þessu sigdals sem er að myndast, það er ennþá í gangi. Og hér sáum við fyrir fréttatímanum þar sem að Sigríður Hagalín Björnsdóttir stóð hérna við þessa sprungu. Já, og hérna heldur hún áfram og við sjáum hana hérna líka í túninu. Já, þarna sjáum við merki eftir henni túninu ofan við íþróttahúsi. Þó sé ekki opin sprunga. Gæti verið op undir þessu það menn gæti stigið í gegn. Og þar sjáum við sprungan heldur bara áfram. Hún heldur áfram hérna í gegnum hraunið og síðan áfram hérna norðurettir. Þarna sjáum við bílastæði sem er. Já, við eitt af fjölbýlishúsunum, sýnist mér. Það sem við erum að horfa á, þetta er ekkit smá sprunga hérna í gegnum bæinn. Nei, hún nær í gegnum allan bæinn og byrja mjög sennilega út í sjó, þó við sjáum það ekki. Kemur á land, hérna suðvestast í bænum og gengur síðan hérna yfir bænum hérna uppbyttir og svo spurning hversu langt hún er læg norður eftir. Þannig að þó að það fara ekki að gjósa þá má segja kannski að náttúru hamfarirnar séu þegar orðnar í þessu skilningi. Tímala laust. Hvernig er svona þín tilfinning gagnvart þessu þegar þú horfir á þessar myndir sem vorum að skoða? Það verður alltaf mjög áhyggjufullur. Hver er framtíð Grindavíkur? Það er kannski fyrsta spurningin sem kemur upp í mínum huga. Það er einhver svör við því? Ég hef ekki svör við núna. Við þurfum að hugsa vel og vandlega þetta á næstinu og hvað við getum gert. Grindvíkingar snýru heim í dag til að sækja helstu nauðsynjar og komu að breyttu landslagi. Sigríður Hagalín Björnsdóttir, þú varst í Grindavík í dag. Já. Við Guðmundur Bergqvist myndatökumaður vorum ásamt fleirum í Grindavík í dag. Við erum reynda komið núna í aðgerðastjórn almannavarna í Reykjanesbæ og það er greinlegt að hér á bæ þá eru menn svona að finna fyrir létt yfir því hversu vel tókst til í dag. Það var dálítið undarleg tilfinning að vera á ferðinni í Grindavík í dag. Fólk var, það var einhver svona undarleg blanda af getum við sagt, skelfingu og létti og baráttugleði og bara sorg yfir því að horfa upp á bæinn svona. En við slóumst í för með nokkrum grindvíkingum sem að fóru í morgun og rættum við þá þegar þið fóru að vitja húsa sinna. Þú ert að sækja dótið þitt hérna, hvernig var aðkoman? Hún var bara nokkuð góð, betra en ég átti vona. Hvað ert að sækja helst? Ég er aðalega bílinn hérna og svo bara svona slatta fötum. Býstu að koma hingað aftur? Já, þetta. Ég var að reyna að bjarga bara því sem þykir væntum heima á mér og munið eftir foreldra mín og annars slíkt.
Ég sáum þú varst með málverk að koma þeim fyrir hérna. Hvers vegna vildirðu bjarga þeim? Það var vegna þess að annað þessar verka brúðgjöfsgjöti fóruðra minna og ég hef ekki tekið miklu meira en þessar 5 mínútur voru sérstakar. Þannig að þetta var eiginlega sko svona svolítið stress í kringu það. Maður bjóst ekki við því, en þegar maður kemur á staðinn þá kemur það fram í manni. Það því miður. Þú ert hérna með fuglana þína, hvernig gekk að ná þeim út? Það gekk bara ágætlega, við höfum bara lítinn tíma til þess. Það var samt vandamál að fá leiði fyrst, sko, en það tókst. Ertu með einhvers konar bú eða er þetta gæludýr? Nei, þetta er ræktun og hænum og svo eru dúfur sem keppa á sumrin í kafli. Hvað verður fuglana þína núna? Þeir fara bara í pössun. Það er fullt af fólki sem er elskulegt að vilja taka við þeim og geyma það fyrir mig, sko. Þetta var snemma í dag, þess að þetta bara rétt eftir hádegi þegar ákveðið var að opna inn á hluta af bænum sem heitir Hópið. En svona fljótlega eftir þetta þá mynduðust óskaplega langar bílalestir á Suðurstrandavegi og við Krísuvíkuveg. Þannig að á endanum var ákveðið að hleypa bara þeim sem grindvíkingu sem vildu komast inn til síns að hleypa þeim bara öllum inn á sínum eigin bílum og þá myndaðist svona, hvað ég var að segja, svona ákveðin stemming þegar fólk var að flýta sér í húsin sín og sækja nauðþurftir sínar. En við heyrðum í nokkrum þegar þau fóru inn að sækja hlutina sína. How does this feel? A little bit stressful and I don't know the feeling. It's I never been through this, so yeah. But you are trying to get out of town now and... Yes. Heyrðu, komið aðeins frá svo vinkonum mínin að geta hjálpað okkur. Já, ég bara er á fullu að reyna hérna að pakka svona því sem okkur finnast þeirra nauðsynjar. Ég með 12 hjá strákunum og svo bara fötin okkar. Já. Og svo erum við bara farin. Akkurat. Hvernig hérna var aðkoma þegar þið komið þig? Heyrðu, miklu betri heldur en að ég hef þórað að vona. Eiginlega það eina sem er dottið eru hérna bækurnar úr þessari hillu og svo virðist annað bara vera nokkuð gott. Já. Þannig að það eru engar sprungur í húsinu okkar, en það er vatnslaust og það er rafmagnslaust. Þetta er svolítið sprettur. Þetta er það. Maður er bara svona pínu titrandi og mjög svona pínu óglatt. Akkurat. Já. Hvað fáum við langa tíma? 5 mínútur. 5 mínútur hver maður. Þið er alveg að hörða því? Já. Æ, 1 mínúta, kannski. Hvernig er að sinna þessu? Það tekur alveg á, maður sér að fólk er í uppnámi og það er að koma hérna ná í hluti og svo er með lista og gleymir ykkur og það er stökkvinn og aftur út og svona en þetta er bara eitthvað ástand sem við erum bara að taka á, vinna bara saman, það er ekkert öryrsi. Það eru sumir sem eiga mjög erfitt þegar þið koma tilbaka úr húsinu. Kannski hafa ætlað að taka eitthvað meir og ekki ná því? Já, og svo bara húsið mitt, er ég að fara að sjá það aftur? Þú ert að skella í lás, varst að sækja eitthvað að þínum eigum. Þetta hlýtur að hafa verið erfitt. Það er mjög erfitt. Var erfitt að velja hvað áttar að taka? Nei, ég var búin að ákveða nokkuð. Ég sé það var eitthvað að gekka því. Er eitthvað meira sem býður ykkur hérna þannig að sækja helstu nauðsynjar á heimil? Við erum með fyrirtæki hérna, Sölduturnin Skeifan. Þannig að við ætla hann að fara að kíkja á það og ná í það sem hann getur náð í. Já, og hér hjá mér er Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri á Suðurnesjum. Úlfar, hvernig fannst ykkur takast til í dag? Ég er bara gríðarlega ánægð með dagsverkið. Hjá Viðbragðsaðlum og íbúðum Grindavíkurbæjar, en þetta samstarf má segja hafi verið nökurlaust. Þetta fór rólega á stað og okkur gekk kannski ekki nægilega vel í byrjun að koma fólki inn í bæinn, þannig við ákvöfum það á öðrum tímanum í dag að hleypa fólki bara inn í bæinn og sú aðgerð hún heppnaðist og ég er einstaklega þakkláttur fyrir það. Þetta er þetta áhættusöm aðgerð, það veit enginn hvað gengur á þarna fyrir neðan okkur en það tókst virkilega vel til og lokun og rýming í kjölfæri jafnframt. Hefur einhverju hugmyndu hvað þetta voru margir sem fóru inn í bæinn í dag? Ég myndi áætla þarna hafi annað 1000 bílar ekið inn í bæinn í dag. Ertu fegin núna? Hvernig tiltókst? Ég er afskaplega fegin og þakkláttur hugur okkar. Við bara sagðilega eru þetta hjá þeim sem í Grindavík búa og finnum til með þetta. Þarna hafa átt sér stað alveg gríðarlega náttúruhamfarir. Ég er ekki viss allir gerir sér grein fyrir hvað þarna gekk á
Þannig að við erum öll sem að höfum staðið í þessum aðgerðum þetta afskapla ánað með dagsverkið. Hvað gerist síðan á morgun? Við byrjum morgundagi með sama hætti og daginn í dag. Veðurstofa fundar með almannavörnum. Ég ger af fyrir það sé svona máttaleiti í framhald að því verður fundur með aðgerðastjórn hér í Reykjanesbæ og samhæfingastöðin í Skóvalíð og við framhald að því tökum við ákvörðunum hvað við komum til með að gera á morgun. En það er ágætt að komið fram í þessu vitali að ef við hleypum inn í bæin á morgun þá er það aðeins fyrir þá sem að fóru ekki þangað í dag. Takk fyrir þetta, Úlfar Lúðvíksson, gangi ykkur vel. Forsætisráðherra mælti á Alþingi í dag fyrir frumvarpi til laga vernd innviða á Reykjanesskaga og það er búist við því að þetta frumvarp verði að lögum í kvöld. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er á Alþingi. Höskuldur Kári, er atkvæðagreiðslan byrjuð? Nei, við erum ennþá að bíða eftir því að önnur umræða hefjist. Þetta hefur aðeins tafist en það er ennþá stefnt að því að ljúka afgreiðslu málsins í kvöld. Nú markmið þessa frumvarps er að flýta fyrir uppbyggingu varnarmannvirkja á Reykjanesskaga. Það ríkir þverpólitísk sátt hér á Alþingi markmið þessa frumvarps. En hins vegar er ágreiningur milli stjórnar og stjórnarandstöðu hvernig að fjármagna þessar framkvæmdir. Ríkisstjórnin ætlar að notast við skatta á húseigendur en stjórnarandstaðan vill frekar notast við opinbera sjóði eða skapa svigrúm innan fjárlaga. En þrátt fyrir þennan ágreining þá hefur þetta mál fengið flýtið með þeir hér á Alþingi en það ljóst að þetta eru framkvæmdir sem geta ekki beðið. Við skulum heyra hvað þingmenn sögðu þegar forsætisráðherra mælti fyrir frumvarpinu hér á Alþingi fyrir í dag. Þetta frumvarp snýst vend mikilvægra innviða á Reykjanesskaga og það er auðvitað ekki léttvæg staða sem veldur því að Alþingi Íslendinga þurfa að taka slíkt frumvarp til meðferðar og ég held að við getum öll verið sammála það að sú tilfinning er áþreifanleg hér í salnum. Þetta er ekki pólitískt eða flokkspólitískt mál að því leitinu að það kemur ekkert annað til greina en að standa með Grindvíkingum. Við erum þannig samfélag og samtryggingin er það sem gerir okkur að sterku samfélagi. Og veitir líka fólki í von þegar svona áfall ríður yfir. Aðrir forystumenn stjórnarandstöðunnar tóku í svipaðan streng og ítrekuðu samstöðu með Grindvíkingum og mikilvægi þess að venda innviði. Hins vegar gagnrýndu þeir fjármögnun frumvarpsins. Hægt vera að sækja þessa fjármuni með breytingum á fjárlögum eða nýta þá sjóði sem eru til staðar. Þessi stað fer ríkisstjórnin þá leið að leggja til nýjan skattstofn, tímabundið samkvæmt frumvarpinu, en ber þó öll merki þess að eiga gilda ókomna tíð. Okkur finnst í öllum falli ekki nauðsynlegt að samþykkja nýjan skattstofn á einum degi í dag, þar sem skattheimtan á hvort þið er ekki að taka gildi fyrir áramótin samkvæmt frumvarpinu. Ég er ósammála því þeim þætti hjá ríkisstjórninni að ætla að hækka álögur á fasteignir í landinu. Ég er ósammála því þegar við eigum okkar náttúruhamfara tryggingasjóð sem að telur 20 milljarða. Ég er ósammála því þegar við eigum vara sjóð til hliða við ríkissjóð sem telur yfir 30 milljarða. Og þá ætlum við að huga að öðrum fréttum. 34 létust á Al-Shifa sjúkrahúsinu í Gaza helgina. Þetta segir heilbrigðisráðuneyti Hamas á Gaza. Hart er barist nærri spítalanum og sprengju árásir þar í grennd eru tíðar. Orkuskortur hefur ekki síður áhrif en Alþjóða heilbrigðismálastofnunin sagði í dag að þetta stærsta sjúkrahús Gaza var ekki lengur starfhæft meðal annars vegna eldsneytiskorts. 2000 manns, jafnt læknar sem sjúklingar, sitja fastir á Al-Shifa og komast ekki burt vegna átakana í kring. David Cameron, fyrirvændi forsætisráðherra Bretlands, var í dag gerður utanríkisráðherra í óvæntri uppstokkun á ríkisstjórninni. Einn nánasti bandamaður Sunaks, forsætisráðherra, var látinn fjúka. Uppstokkun í ráðherraliði forsætisráðherra er vel þekkt fyrirbæri í breskum stjórnmálum. Stærstu drættir þessa óvænta kapals eru þessir. Rísi Sunak forsætisráðherra rak Suellu Braverman innanríkisráðherra, einn af hans nánustu bandamönnum. Í hennar stað kemur James Cleverley utanríkisráðherra og ein helsta sprautan í ráðherraliði Sunaks. Andlitið datt svo af mörgum stjórnmálaskýrandunum í morgun þegar David Cameron sem margir töldu að væri hættur þáttöku sinni í stjórnmálum, dúkkaði upp í Downing Street 10, en hann var gerður að utanríkisráðherra í stað Cleverleys.
Cameron varð forsætisráðherra fyrir íhaldsflokkinn árið 2010. Stjórnartíð hans markaðist öðru fremur af útgöngu Breta úr Evrópusambandinu, en Cameron var ætíð andvígur Brexit. Þegar Bretar kusu svo með Brexit árið 2016, sagði hann af sér. But I do not think it would be right for me to try to be the captain that steers our country to its next destination. Það vekur því furðu sumra að Cameron sé orðin utanríkisráðherra í ríkisstjórn manns sem mjög fylgjandi Brexit. Suella Braverman, umdeild stjórnmálakona en náin bandamaður Sunaks forsætisráðherra, með þessu komin út í kulda. Mikið hefur gustað hana að undanförnu, en í tíð hennar sem innanríkisráðherra hefur hún náð að vekja mikla athygli á sér, sem stjórnmálaskýrendur í Bretlandi telja að muni síðar komin að gagni. Baldvin, þú ætlar væntanlega að beina Kastljósinu að Grindavík. Já, við ætlum að fjalla nánar aðeins um stöðuna þar. Við hittum fjölskyldu sem dvelur nú tímabundið á Selfossi, en þau segja óvissuna erfiðasta. Við ræðum einnig við Berglindi Guðmundsdóttur, sálfræðing, áföll og tilfinningar sem þeim tengjast. Og svo fáum við til okkar þá Vilhjálm Árnason þingmann og Hörð Guðbrandsson, formann verkalýðsfélags Grindavíkur. Þeir eru báðir Grindvíkingar. Vilhjálm fór til Grindavíkur í dag að ná í nauðsynjamuni og við ætlum svona að forvitnast það meðal annars hvernig hljóðið var í bæjarbúum. Fylgjumst með því. En nú ætlum við að líta til veðurs. Víðáttu mikil lægð suður af landinu stýrir veðrunu hjá okkur og því ákveðin austlæg átt og hvass vindstrengur meðfram suðurströndinni, en það dregur smám saman úr vindi á morgun. Skúrir eða jél austanlands, en annars víða bjart. Hiti að 8 stigum mildast syðst, en vægt frost norðanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem Einar Örn Jónsson færir okkur í kvöld. Kvennalandslið Íslands í körfubolta sýndi góða frammistöðu gegn toppliði Tyrklands í undankeppni EM 2025 í gærkvöldi. Góð frammistaða gefur góð fyrirheit fyrir framtíðina. Við vorum bara ótrúlega góðar, ótrúlega aggressívar. Ný rannsóknastofa Íþrótta- og heilsufræði Háskóla Íslands var opnuð á dögunum. Þar fullkomnasti tækjabúnaður til rannsókna á landinu og á að nýtast á fjölbreyttan máta. These kind of measurements are very important, especially in preventing ACL injuries. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Þá ætlum við að rifja upp það sem helst í þessum fréttatíma. Skjálftavirkni á Reykjanesskaga hefur verið stöðug frá því á laugardag. Áfram eru taldar líkur á eldgosi en óvíst hvar og hvenar það gæti orðið. Miklar skemmdir eru á húsum og vegum í og við Grindavík. Stærðarinnar sprunga hefur myndast í miðjum bænum. Það var handagangur í öskjunni þegar 100 grindvíkinga fengu að snúa heim stutta stund til að sækja eigur sínar. Nauðsynjar og fatnaður, fuglar og brúðkaupsgjafir voru meðal þess sem var sótt. David Cameron var óvænt gerður að utanríkisráðherra Bretlands í morgun 7 árum eftir að hann hrökklaðist úr embætti forsætisráðherra. Suella Braverman, innanríkisráðherra, var rekin. Þá er þessi fréttatími á enda og komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Fréttastofan fylgist áfram náið með jarðhræringum á Reykjanesskaga og öll nýjustu tíðindi fara beint á rú.is á íslensku, ensku og pólsku. Það eru fréttatímar á klukkutíma fresti í útvarpi og næsti fréttatími í sjónvarpi að öllu óbreyttu klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni. Á rúf í kvöld. Skrekkur. Bein útsending frá úrslitum Skrekks, hæfileika keppni grunnskóla í Reykjavík. Silfrið. Bein útsending þar sem atburðir liðina viku og